Iraga nengok ya, bro. Tenang, tenang, jelema ini. Mangku pengajak sekubu. Sekubu, saka mangku buat. Wih, ora tungkap. Kéné kemegah ngané madan kawitan, sané madan wargi Pané Pandawan. Si bulan deh, kori itu. Si bulan. Mesti dioperasi bulan gitu. Keren. Keren saja. Si orang si bulan. Oh. Bulan asli itu bojog. Masa masih bojog? Yén kéné-kéné té. Nyak asané raga. Wih. Nggih, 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 nggih. Oke, itu udah disuwun. Nggih, nggih, nggih. Swastiastu, semeton. Semeton keluarga PDI Perjuangan. Seken yén mula Ida Betara Bagus Pandé nglawari-wari, jeg seken-seken bagus, mabaju barak, mudeng barak, masaput barak, makamen barak. Berani menjuarakan kebenaran dan berani membawa pisau leluhur luar biasa. Mula tenget karya niki, ulian karya niki, Déwa Tatua ngrasang asal buat karya gedé, kuub krébék teka. Seken krébéké teka, mai. Ih, bencana niki, jujur. Lan pada sayaga karena 2023 niki membawa banyak isyarat-isyarat. Angin melinus, pura anyut, kapal mabalik, krébék nyander. Liu kejadian niki. Kurenan malaib. Iraga malaibang kurenan timpal. Kejadian niki. Iya. Coba, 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 satu. Namanya siapa? Iya, aku siap, nak mau teko, iraga nengok, ya, bro. Tenang, tenang, jelema ini. Nah, iraga berpikir kadang-kadang kain yang undang ulang tahun to. Ngumpak sengap idang ngigel dadi badut-badutan, panak tiangé demen sama balik lekontong. Oh nggih, iya mau payas, supanane makeketan langsung ngeling acara buung. Kebayah pusing. Nah, seduri ini masalah to. Yén buung ngigel mabayah payu, sing kéngkén mabayah pusing to. Makanya mangkin lan sareng-sareng iraga menjaga kebersamaan, Ida Betara masemeton, Ida Betara madué parhyangan, kadi rasa sesuunan ring kuliah lunga. Ida Betara ngadegang, Ida Betara ngajengang, Ida Betara saja masemeton. Kenapa kita semeton yang satu darah tidak menghargai sebuah nilai persahabatan? Lan jaga tetap. Kalau lagu di Bali dikit nak tenget, guminé tenget, tenget saja. Pelih ban malaksana ruwet adina. Pokoknya yén gumi Bali né yén sing dasarin ban tenget, campah. Pepura sing ada tengetan, campah. Generasi jani kan gimana? Yén orang ya kritis, kritis. Wala campah. Mau balik cara marah, wah, pesenabak, utang putih, neken di tongos larang, minum, dunia. Yuk, kejadian. Aku demonstrasi. Wah, bangké teka. Wah, wah. Tumben niki kita penatang niki permisi bangké. Karena memang bangké mangkin libur cuti bersama. Biasanya kudus misi bangké. Wah, kalau tukang undang top ini. Bung Raja Pati. Cenik-cenik. Biar, wah, kamarnya. Maka nak gumi Bali né tenget apa bin di ngoyong di gumi Bangli. Bang, bang itu bisa diartikan sebagai merah, bang juga bisa diartikan sebagai air. Bangli, li, song. Makanya song ané tongos pesugihan, danu, di sinilah aliran sungai Danau Batur yang mengalir di setiap sungai yang ada di Bali sehingga memberikan sebuah kehidupan. Dija ada api misi yéh, to simbol prapen, makanya Bangli né tenget Bangli. Asal beli nyak misi yéh, subur. Asal li sing yéh, monopos. Ya. Padahal nak ngomong iraga di Bali niki, niki, kok. Ngomongang Bangli, ngomongang sastra, ngomongang Bangli, ngomongang yéh, ngomongang Bangli, ngomongang luh. Makanya sira melinggih di Batur, Déwi Danu. Luh, yéh. Luh artinya yéh, yéh artinya luh. Makanya asal pun luh puas, pasti yéh. Yéh. Dalam bahasa Jawa kuno luh bisa berarti luah, luah dika aliran. Makanya ya asal bada di tukadé misi yéh mengalir disebut paluh. Di awaké pesu yéh, luh. Di betén pesu yéh, peluh betén maksudnya. Peluh maksudnya. Nah, kali yéh uling di gunung membah ke pasih, yéh uling di pasih menék, pertemuan yéh ajak yéh, luh ajak luh, dadi luh-luhan, kesuwen-suwen, kebaos, lolohan. Bangli orang sing ngelapak sih, nying orang. Danu to konsep Danu, makanya ada madan Pura Segara Danu. Pas. Makanya konsep iraga Segara Gunung, iraga di Bali, perputaran air, makanya yéh uling di pasih, kemudian sing uling di gunung yéh ke pasih, kemudian uling di pasih yéh ke gunung. Karena air itu berada di bawah. Makanya Gunung Batur terletak 3.750 meter di bawah, di atas permukaan air laut. Yéh pasih mendasar. Yéh pasih menék. Menék yéh pasih, menék kapal. Di bulan, lung di gunung, uling di Segara Kertih, dadi Giri Kertih. Uling di gunung, ngoyong di alasé, dadi Wana Kertih. Uling di alas, mataga, dadi Ranu Kertih. Uling di Ranu ke ané madan ke Mercapada, dadi Sui Kertih. Uling di Sui Kertih, kena jagaté makejang, dadi Jagat Kertih. Inilah konsep perputaran air, makanya air terus mengalir. Makanya mana negak itu Bang Yéh di PKK-né. Kopi, Pak, téh, Pak, wis sigap san. Di PKK itu wis sigap san. Kopi, Pak, téh, Pak. Tawangnya kenyel jalan, joh parkir. Rokok. Iya, Pak. Kopi, Pak. Tapi dados yang ikhlas. Dan benar lagi, kopi apa téh? Nah, di Bangli nak tenget-tenget. Bisa sepeda motor, aman jukut, jukut Mio. Mio, aman jukut. Aman tenget di Bangli tuh. Nak tenget bakal raga bersyukur hidup di Bangli, apa pun zaman jani mayadnya yang dapat pakedék pakenyem, kéngkén iraga mayadnya pang nyidang pakedék pakenyem, lan bareng-bareng ngaturang ayah, lan bareng-bareng ngaturang bakti, lan bareng-bareng kupang tangan, gumanti semua jagat ini bisa damai, tentram, dan sejahtera. Sing iraga dogén bahagia, cuma kejang jagaté pang bahagia. Ning lah nyama pang ada ajak mebangan. Uling tunian ngepayas, uling jam 8 ngepayas. Jelako ya, Bel. Bel. Nggih, ring Segonggong. Kita anu, sirup ini. Apa dah? Oh, hello. Ya. Sepupu. Mana kayak ini tuh? Apa dah? Ah, jangan ngairan. Tari Angon. Tari Angon. Ijo. Ijo. Hah? Ciplak, ciplak, pelih, wéh. Wut, wut. Wut. Gunung. tubuh seka mangku buat. Aduh, akhirnya bin maan ngatur ngayah nini. Pidan taén? Pidan taén kan penghunian kupon itu udah pantai lain. Jangan di sana aja. Sini beli bilang. Iya. Angin. Jani bin maan ngatur ngayah. Wih, itu orang tungkap. Kéné kamegah ané madan kawit, sané madan wargi Pandé Pandawa. Si bulan bin kuwi. Si bulan. Mesti operasi bulan itu keren. Keren saja. Sing orang si bulan. Oh. Bulan asli itu bojog. Masa masih bojog? Padahal belajar masih di Lebong, ini kan kayak dia gitu, tuh, ini sih, dia tuh Bangli, Bang adalah, iya, pegenap, dia jadi wikan, wikan nih, coy. Masa? Yang gue cimai, tinggal uling pesing dia mau Pandé. Pandé. Ada mau belok. Pandé, coy. Pangkal pandé, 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 pangkal tiup. Padahal ini hebat-hebat, dah, awak kan ngomong. Boleh, Bang. Ini kan kita ngelekang, ada mana Bupati seluruh Bali ngidang nekang, itulah hebatnya wargi Pandé ané ada dini di Taman Bali. Taman Bali. Taman Bali ini taman ini dini kan ada awak kan ngomong. Bupati seluruh Bali. Iya, nyén sing nawang nih. Kanti tuh warna merah nih kadén ci, partai kadén ci. Kadén ci. Wargi Pandé, coy. Kadén cang kongres ini benar ini. Makanya hebat nih. Wéh, né tongos Déwa Ratu, da ci ngomong ini tentang kesuksesan wargi Pandé ini, da ci ngawang ngomong. Ada kuang. Itu kuang nih. Mangku Galang Prajapati itu mulah ngundang jani sing ngundang. Nih, karena Bangké sedang libur. Ya cuti bersama koné, karena liak izin. Liak izin. Mangkana jadi luar biasa, né tinggal lagi Déwa Ratu ditu ci ngalih tongos pementas Calonarang, Déwa Ratu cupit nih. Sing ja cupit, Inggih. Nang mula moné ada penonton bes liu, padangan né belingah. Oh, lingah. Moné sugih wangi ngalih pané, sing ada kipas nang besik. Oh. Hujan sing ngalih kipas, cak. Wah, belum cak besu. Wah, di gampang carane. Di umah prapen di Pandawa sih, adalah kebus. Cang né pikir cang sing, Cok. Apa? King dijeng mesen pajeng ning warnane agak cikuk. Wéh, kadane pajeng pahlawan. Apa? Raden Patah. Ini megah, ini. Itu kemudian pajeng. Itu pajeng luung-luung. Itu. Itu tinggal sini gini, jadi bentar di orang tuh melah nih. Cipuran, cising lah, jadi bentar gini, paling angkat, ini, paling tekel 2 meter. Mun puran jangan 4 kali 4, 7 meter, nah, nanti pakai candi puran jangan. Cai di capek nemone, ngelah candi, cai yang mau di Bangli nganyudang pura. Betul, ini. Bukannya biasa, rung jerang, pura. Hidup taruh, ini. Hidup taruh, pura. Usut mas pas. Hah? Sing apa ini utang. Hah? Begitu pramane nanti tuh pasti ketemu pura itu cek, oh, cek anyur gitu pura. Mana kena? Pramane tuh, aduh, purane anyur, konyangan ke segara, man. Kemudian ke segara? Nyantosang itu betara. Anu, panjenengan di kene udah sini. Oh, mlingeh di mlingeh lah, no. Iya, iya, iya. Pada ke pangeh itu betara. Nangis tuh orang mulai. Adi nangis? Dok plinggih jadi betara sing ada. Dicari dok betara. Usut di dia. Itu betara gini, "Help me, help me. I am cancer." Sing itu betara udah dak perlingan, udah dak lapak ane. Enda jumah aja pekuluh pada ando. Oh, itu. Sing dok betara, dok betara sing ngidang kesentuh dengan air, sing ngidang kesentuh dengan api. Makanya cinta ngawak dengan wargi Pandé, nyén yang paling sidi, nyén yang ngidang mengendalikan badan api. Iya. Hanya wargi Pandé lah yang ngidang mengendalikan badan api. Makanya hebat. Oke. Brahma sang Brahma, Brahma ngicén panugrahan pada wanci adalah keris-keris liu dini boh muncul keris-keris. Oh, berarti keris Dayanti, keris John. Sing. Oh, kawitan ini, kawitannya. Aduh, ternyata keris Dayanti wargi Pandé itu pada tawang. Wéh, keris. Wargi Pandé itu uling zaman ke zaman ada. Zaman ané madan Bayu Mula ada kerisné. Ciri ini cenik-cenik kerisné. Zaman Majapahit ada cenik-cenik gandeng-gandeng. Anénya. Galuh ané madan zaman kegaluhan tebal-tebal kerisné lomeng-lomeng. Oh. Anggal ada ané madan keris pijakan. Ndak wargi Pandé kan ngidang suud mau ngisi api tu. Jadi tangannya mau ngain di ganjo tu ceklek. Yén jumah jangan nak kéné keris ngami. Ancebang. Kurang aja Kristina, ancebang biasa. Sing mesti ngerti tentang keris sih. Keris tu ada meluk, ada. Ada meluk, angkala ada luk telu. Ada gitu. Ada luk lima, luk ganjil-ganjil pokoknya. Oh, gitu. Hau? Berarti ada meluk, ada megit, ada melipoi gitu. Apa sabun tuh bocok? Luk, luk, luk. Meligat-ligat kan luk? Oh, bengkot. Bengkot. Lurus kan gitu, temen dari bengkot. Luk ngaé nak luk. Berarti lu bungut sih meluk ada. Bangsat sih. Nah, itu masih. Luk, makanya gitu, nak gitu hebat wali pandé pada wanci. Ya, biasa. Ini ada kena api sing kebus wali pandé. Makanya tidak ngawang-ngawang wali pandé yang buat yang ada di Besakih, cén tedun yang pertama. Ya. Warna merah inilah yang tedun yang pertama, karena inilah yang menjadi pemimpin, ané ada di depan. Makanya mara pas lampu merah, cang robos pertama. Itu robos ini. Cuman bisa di Besakih asal berputaran turun kabeh. Hah? Warga pandé, pusaka. Pertama dong. Jenengan ané anggonin kal nyambel kebo. Benar. Ini cuma gue enak itu masih. Begitu lampu merah, cang robos pertama. Ini robos ini. Oh, merah, ini berani tuh. Oh, beda. Asal bubarak harus berani, robos, kan. Balik ke polisi. Mana wong langgar tuh. Minggir, Bang. Minggir. Pergi no, Pak. Ah, sing ramang, kok begini, aku kami ngelarang. Eh, surat motornya, ki, Pak. SIM, eh? Ki, Pak. Wah, mati SIM, Ci. Mati SIM, Ci. Sing, Pak, yang penting jelemané hidup, Pak. Wah, jenis SIM ini hidup, kan malu, Di SIM ini hidup, jelemané mati, nyén, hilang. Begitu. Mau ke mana? Mau pentas, Pak, di Bangli. Bangli di mana? Taman Bali di Pandé. Oh, di rumahnya Pak Sempol itu. Sempol, pergi no, yo, polisi, yo, mengenap kayak jemaah. Oh, iya. Pergi no dari polisi sini dah. Kang Wang, panak jangan di polisi, Mas, ya? Masa? Polisi tidur. Pules di jalan, polisi tidur. Oh, gitu. Ya, ya, nanti ingat, aturan itu jangan dilawan. Ah, bener nih, perbanyak nasi, men. Coba nawang, iya, baru. Iya. Yang tanggal 1 Januari kemarin nih, oh? SIM A, SIM B, SIM C tidak diperpanjang lagi. Berarti SIM perlu lain, kan? Naik. Naik biasa. Benar, tidak perlu diperpanjang. Ukurannya tetap muncul. SIM diperpanjang, SIM diperpanjang, cermat. Mau cicing gitu. Begitu, bentang lewat. Iya kan? Baru nonton di daerah apa, bypass. Oh? Ada ambulan. Ambulan apa? Ambulan, ambulan ijazah. Ijazah jenazah. Nang apa namanya? Jenazah. Oh. Udah kan ingat? Uyut. Oh? Cang berpikir nih apa kayak ambulan ini buang apa nak mati uyut gitu kan. Nah, mulai ngidung serino gengget sih maksudnya. Pangken. Pancinya minggir. Saya udah minggir sih ya. Minggir di lampu merah aja. Eh, lengah-lengah sih asal bawa ada ambulan, bawa buin, bawa jenazah. Pinggir, bawa iya, bang lewat malu. Yén boya lewat malu nanya hidup mayatné. Sing kéto nggak maksudnya nang apa ambulan, maksudnya pang énggal, pang cepet ke jumah. Ih, pang cepet, cepet ke jumah, kemudian jani berangkat, tuni semangat berangkat. Lu mau sing nawang ngatur, cini lu? Anu sing nawang. Eh, ci sing nawang aturan. Yang mana? Yang di lampu merah tuh, yuk, nah, tadi nerobos sama anjing. Yang di nerobos. Nih, mobil jenazah. Sing dadi. Nyén dadi? Dadi nerobos papat. Nyén? Besik forerunner. Forerunner. Pengawalan polisi yang sedang mengawal iring-iringan. Nomor dua? Nomor dua, arsip negara. Bank Indonesia ngabung truk, ngabung bis tuh di nerobos. Nomor dua? Itu adalah pemadam kebakaran yang memadamkan api. Oh iya, saya dong madam, saya tadi. Itu yang bisa madam api itu léklék nerobos. Nomor empat? Nomor empat, ambulan mengantarkan orang sakit. Oh, sing jenazah? Jenazah pasti jelas kejadian juga kan. Enggak. Ngapa nak mati ya, sopir ambulan ini ngapa, wah, wah, ngapa pang énggal mungkin ke jumah nih. Mana itu? Udah dia ulung, udah suka dia, no. Oh? Bang, ulung, pokoknya kono ngerek, dia wartawan nggak berita. Enggak. Main nggak berita, ambulan rumah sakit A jatuh ke jurang. Mimi. Sopir luka-luka, tapi sayang mayat meninggal dunia. Orin ané ngaé berita tuh bahaya, ada kok. Ané ngaé berita tuh boleh mati. Oh, mati ya. Makanya kita pelajaran wajib, makanya hidup, hidup lah, makanya tetelu nih sing kita nebati. Besik. Besik ada namanya jodoh. Jodoh, eh? Nyi kan kita nentuang jodoh. Jodoh. Ada nang matunang sampai pitung tiban nang matunang sing karuan nganten. Ada nang matunang perang minggu penganten. Ada masih lo dumai itu hampir 14 tahun ya bareng-bareng sing nganten. Adi, adi. Eh, sing tunangan. Cek ini. Nah, kalau kau jodoh sing nang nentuang. Nomor dua. Kelahiran. Adi sing. Nyi ada nang nentuang lahir sing. Rumah sakit tidak. Eh, alih dokter yang paling sakti ini kita nentuang lahir. Wih. Sing idang. Canggung. Ini caranya nentuang. rumah sakit, "Bagaimana ini ponakan saya, kapan lahirnya, tanggal 9 ya?" "Sesar tanggal 9." Hah? 9. Jam kuda? Jam 9. Men menit ka kuda? Antu sing nawang. Detik ka kuda? Sing nawang. Second ka kuda? Sing nawang. Berarti kan sing ngidang nentuang. Makanya tak bisa sing ngidang nentuang. Sing. Mungkin pada ci lekad kedua itu di rumah sakit tuh. Rumah sakit. Mungkin pada cangé di bandara lah. Sing ngidang, nah, bandara sing ngidang yang dari rumah sakit, puskesmas, bidan, tuh mana ya? Ajak ke rumah sakit gitu dokternya, "Bagaimana istri saya, Dok?" "Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ketuban," gitu, ketuban. Eh, mecicing, boy. Maksudnya keluar air ketuban. Yéh, nyong getih tuh, ada maksudnya. Begitu. Makanya tuh kelahiran sing ngidang nentuang. Nomor telu. Nomor, ane nomor telu ada namanya kematian. Ini ada ngidang nentuang kematian. Angkala ada nak seger, mara ipi dah jak oto bin mandin mati, dah cara nanang mati tuh. Ini nanang mati tuh. Ini COVID. Ada bisa mati nih. Bedas mati di ini di Bebalang. Nah, ini lah nih. Oke, ini ajak ke rumah sakit kan asma. Oh? Asma nanangnya gini, Bang. Itu kan miong tuh. Sing nak asma gitu. Masih misi libre nanang cai nak gitu. Betul, betul, ini kan? Ajak ke rumah sakit, ke rumah sakit bertakon ke dia penjaga di muka tuh. "Jaga jarak, Pak." "Nggih, nggih, nggih, nggih." Joh, cang ngoyong. Hah? "Kenapi niki?" "Lah, masa muspa mai," katanya. Kok jelas nak ke rumah sakit, bisa. Yo, itu rumah sakit. Petugasnya lengan tuh, "Kenapi niki, Pak, gelem tuh." Dia bertakon, "Napi?" Maksudnya sakitnya apa, nah gitu? Tapi sungkané nika bos sing tawang kan, makanya ajak mai, yén betawang jumah kalau badin. Mana apa nah gitu? Nah, sesak nika, napasnya agak berat. Oh, gitu, nggih, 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 dados dumun gitu. Karena dokter teko. Apa teko? Astronot. Ada astronot nih. Yang brongkos kukur tuh. Pakaian APD dan ya. Sudah tukang ngalap nyawan. APD. Apa termos sudah kang es. Bener. Semua, Pak, swab dumun. Napi nika swab, nang ngoyong ke jelek cuma. Jelek apa ngono? 30 senti lantang penggaris itu. Oh? Ini cenik cerup pipet. Oh? Beri song cunguh jelek kayak song jit kedas. Ini. Engken, Pak, gitu. Niki nak nunggu hasil dumun ben 3 hari, baru keluar hasil. Menanang engken isolasi dumun. Oh, beli plester jadi nggak gitu. Bener ini. Begitu kena nang. Aduh, mulih, mulih, mulih. Oh, mulih, Bayu? Nah, kena dos, Pak. Tunggu dumun hasilnya niki. Kan yang kamu mulih, bukan. Tapi yang menang pesu di rumahnya nggih. Hah? Nggih, enggak mulih. Nah, di jalan-jalan 1 kilo. Hah? Mati nah. Kurin keluarga. Telepon cang adine, "Dede, bapak ini mau jalan," untuk uyut, ada jalan. Nggih. Jepang mau jalan, motor mau ngajak. Ci keluarga belum bener. Saya nak begitu. Orang mana yang mau mati, mau tawang nang adi sing ngerti. Nah, begitu. Nah, bawa begini, bawa sing nu, tuh. Adi bisa sing nu, itu kijau, gitu. Mau mati. Mau mati, mau mati. Mana nak itu, kudiang mana masih sing ngeling. Sing ngeling, nak buat awang sakit parah. Mana gitu? Ajak mulih begitu. Keluarganya rumah bisa-bisanya ngeling. Hah? Rumah jangan ngeling. Man? Pokoknya panak-panaknya ngeling, pokoknya. Peka, peka. Terus peka, pengeling ini masih sing dingango, capek cai ngeling, kagak, Bang. Mana gitu? Pokoknya Pak De jangan pokoknya mau kocok. Aduh, kengken beli Wayan, aku mati beli Wayan, kok mau bersih di balik rame. Oh, bersih, ha? Maya dia teko jek seluk kolong ini mudik, Pak. Berarti kan hidup ke sakti, nana, ya? Sing kolong balik dangin ini. Sing kolong nana, ya? Nana mau mati itu memang lamah mutik, nana, nana. Begitu. Apa nana gimana ini? Mana gitu? Oh, nang Lanus itu. Mana, mana kan nang Lanus berangkat, awai berangkat. Mana gitu? Bin kuani teka ke tukang ngalap nyawa. Baik kan? Begitu, aku ke termos gitu. Terus saya Pak, ngajak mobil ambulans. Ambulan. Oh, ambulans itu di sana. Bacaannya ambulan. Rumahnya Pak Catang di Jerika. Hah? Dika, di samping warungnya gitu. Swastiastu, gitu ya. Hah? Swastiastu. Ambulan mriki, Pak, mriki kan orang itu gitu banget. Hah? Nggih, petugasnya teka enggak di luar begini. Bapak wénten? Oh, iya, kan, bisa. Wénten di sanggah. Gitu. Sama orang Cina nang Cina mati. Nah, iya, metakon wénten, di sanggah orang. Yén nanangnya mau mati, sampun sih, kayak itu jawabannya. Terus jawablah sesuai dengan pertanyaan, cuma lengeh tuh. Wénten di sanggah gitu. Nggih, petugasnya. Hah? Kari suwe. Mungkin lah gitu. Nah, sing tawang pindah kali memitis tuh. Sing tawang memitis nih mingguan gitu. Aduh, dia mau beler gini. Mana yang metakon kari suwe? Oh, kari lah kayak. Oh, kalau ada 2 jam, yo. Oh, ada gitu. Oh, ya, bapaknya itu kan mudah-mudahan. Nah, kari di sana gitu. Terus yang mereka, terus, blok petugasnya. Oh. Bapak kurang sarang, saking jaga jarak kan. 2 meter, Pak. Oh. Berbekal milu, pokoknya ngajak. Tiba-tiba di sana petugasnya. Iya kan? Bapaknya di sini kok. Nika, Bang, ketuan. Ija duda niki? Kemulan. Oh, niki petugas. Nggih, ngejar petugas. Oh, niki dia. Duh, Pak, Pak, niki nak bapak itu yang make surat niki. Surat niki. Bapak itu positif, langsung cang kebon. Udah kebon. Mak kresek. Kepen cang pelingitan. Langsung lem benaran. makanan cangé. Isolasi makanan cangé Covid, yang kayang taksu cangé Covid ini. Kéto di macang isolasi, tegul cang makanan sampi. Nah, udah pesu, udah pesu, 15 hari kok, kéto. Akhirnya ini petugasnya, "Nggih, mungkin bapak kan milu kremasi," kéto. Mana ia matakon kéto? Makanya wajib, wajib di lemo, nah hidup itu kan sing kena, makanya orang telu itu sing kena ban, ngadane hidup itu wajib. Betul. Lahir, hidup, mati, sing kena ban. Anggap ini musuhan kucit ini. Ini cuma musuh, eh? Bapakné sengat, busan ngurin. Bapakné nggih. Bapakné kone mati. Benar bapak sengat mau mati? Ada di kuburan melingih. Benar apa mati? Telepon. Men bapak ci kan? Bapak cang betul saya mati. Ci, mana ya konden bapak ci mati? Ci, mana sih setia kawan, ci? Ada sih lagi yang setia. Cang 2020 kena Covid. 14 hari di rumah sakit. Sokir kena Covid, 10 hari di rumah sakit. Ci kok sing milu Covid? Mesti setia kawan, bapak cang mati, bapak ni mati, bapak ci kok sing. Eh, dia mau bangsat, dia mau, eh. Ini mana itu orang mati, ya? Bajian, bajian di jemau. Wéh. Menyamau apa orang di bajian ni? Wéh, wéh. Ini ya. Wéh, wéh, ada, ada, Ji. Mana lu mau ngerti, dia apa aja? Nah, seperti. Nah, dia munyi, Jang. Bapak aja semua mati. Benar? Bapak sehat semua mati. Benar, kan? Bapak jengkel. Bapak aja sehat. Segar. Segar. Selamat. Au. Ada pengadang tua. Itu, nih. Bajian, bajian di jemau, nah. Ya, Ci punya mau, ya, Jang, sing itu senang itu di madan setia. Mana yang setia itu, kan? Ci sing lah ada madan bapak, ci sing lah bapak. Bapak aja lah, bapak. Oh, tadi gitu? Tadi. Terus setia dan saling menggigili. Cang sing lah bapak. Bapak aja nggak bapak. Bapak aja nggak bapak. Au. Cang sing lah meme. Meme aja nggak meme. Meme aja nggak meme. Au. Kurang cing ya. Cing. Kau cak muji ni, kurang cing kayak gini. Bang sing apa, sing? Mémén cang, apa nama, tugelan mémén cangé nak mati, Mas, ya? Mana itu? Waduh. Waduh, tunggal si mémén cing aja lah, ada tunggal. Mémén, mémén ada tunggal ada. Saudara kandung mémén cangé. Kan? Saudara kandung mémén cangé. Maksudnya kan? Aduh, nyamuk tugelan, ya? Bukan tunggal sih. Tunggal sih. Saudara sepotong. Sini tuh mesin ngerti. Ya. Inilah gede kan dulu. Nyamuk tunggal itu maksudnya saudara kandung. Ingat, boya tunggal aja sih kandung sih, bener sih. Sing maksudnya mémén cang lambok, mémén cang lambok. Mbok mémén, mbok mémén cang mati. Mbok mémén aja. Mbok mati, waduh. Berarti mémén Nya dadi mémé. Mémé dadi mémé, mbok dadi mémé masih. Berarti kan mémé, mémé mati. Mémé, mémé apa mati? Oh, nah, lo tuh mati, mbok ada 3 bulan. Terus tuh? Mulai musim hujan tuh, karena kan sing ada puasa dan cuma tanam cang mati jadi mentik sini, padahal musim hujan. Ih. Aku tanam cang sing mentik-mentik. Maksud sih ini? Ada tanam siapa? Mémén, bulan mémén, kan? Oh, berarti ada juga sing Pak Haji mesti nyambung, berarti harus ke bungkul tanam cuma aja nanti. Bukan potong anu situ tanam situ. Mbok mémén, kan? Oh, mbok, ya. Kan mati. Mati. Begitu kan puasa sing ada. Ah. Nah, kali desa, nah, saya tanam. Mana kena? Begitu tanam. Ada kan nyak mentik, padahal terus hujan gitu, padahal kan mentik. Sing masih mentik-mentik. Makanya sing bangga cuma ada tanam. Mana kene carane mentik? Ci bareng tanem banji itu. Oh, nya. Mentik apa ci mani? Nya gitu. Nya, ini cinya menanem. Sing kene malu ci nyoba malu nyi coba nya mentik, cangé nanem awak. Emang gitu, iya, tanem nyoba. Mana tanem? Sing, cang suba ada mewakili bapak nih, mewakili bapak sama keluarga ci ini pada mewakili. Sing gitu sama maksudnya tuh. Kan gini, yang mau tanam mendung, oh, sesuatu yang mau tanam, berarti didiamkan dalam tanah. Begitu. Oh, iya. Yang tanam. Iya, nanam. Iya, nanam ya. Mémé yang yoi. Ya, mémé yang cinutan ada tanam sih belum ngaji. Mbok mémé yang yoi. Oh, nah ini kan mbok mémé sih. Mati, mati yo. Karena ngelah sakit ikun. Kenapa dong? Sap mangkian. Kemudian, cincin di orang besok. Ada sih. Kemudian di besok. Dia aja dulu curang mati, mati. Udah mati satu lagi cuma lengah. Iya. Ah, mati sengkin. Nah, hidup lo, hidup lekan, hidup mati, surat lo. Hidup, hidup lekan, hidup mati. Apa maksudnya? Ada di gelap, di gelap baru mati, gitu. Ini mau lebih yang balik sekubur. Ada semua balik, ya. Ini ya. Nggak ngelek, ya. Seperti apa, eh? Hidup itu lekan, hidup, ya, sing. Hidup itu Mati, mati, ya, jangan, ya. Eh, lekat. Jadi, ini mau bahas ke semua. Ini mati, oh, jadi ini bahas ke semua. Tak seneng juga saya. Nah, ini cara dia, mati malu apa hidup? Hidup malu. Ya, sing hidup. Hidup malu ya. Mati malu ya. Sing hidup malu. Mati. ci? Siapa kok sing nawang ci? Ané takon ci mara jak cang jak déwa apa? Idup malu apa mati? Nyén, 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 nyén orang ci, ci apa cang? Aku takut kali ya, Pin. Lah, cang ajang udah, iya aja. Nah, yén cara ci, nak mati apa idup duluan? Nak mati. Sing, nak. Aduh, nak. Petakoné nak mati apa idup duluan, nak duluan. Nah, ci bener-bener. Berarti otaknya jelas, ya. Wah, wah, wah. Ci nyak mati. Nyak, nyak. Oh, nyak, ci nyak mati. Nyak. Oh, sini kau, operasi. Melawan kodrat, ci. Ci lawan. Lawan. Nyak mati. Ya, tadi ban pangsit jani bang benang mati. Berarti kan mati, ci. Koné sing bukan sing nyak, ci. Ci mau brengsek, ci ni. Ci nyak mati, ci. Nyak, nyak. Eh, mati apa, ci? Jangan, mati diri tuh, bunuh diri jangan. Nanti ngalih ada madan tidur deh, semeton pandai ke, wah, kata dia. Mati salah pati ulah pati lah tuh. Membunuh diri dengan cara tidak benar itu mati salah pati. Ngas lantas tempat mangki mangki. Oh, kadang dua, kadang ci nyak mati. Sing, sing. Nyak mati masih betul, eh? Sing. Oh, berarti ci temu lawan kodrat. Lawan kodrat. Ya, sing mati. Kemudian kodrat lawan cina ci lawan cang. Ci, cang ada sing lawan cang takon, ya. Ini, ini, ci. Kemudian cang udah. Ya, ya. Cang nyak masih mati. Nyak. Oh, mati aman, ci. Yuk, iya, lu udah ci bunuh diri, cang, cang, cang. Iya, kali, cang mati ya dua, nggak bondres di suarga sih, kuangan. Mainnya dulu. Mati yang buang. Liu ada bondres itu. Iya. Tawang sih. Hah? Tawang. Oke. Nah, Bang, Bang, ayo. Berarti dia kerja mati-mati. Berarti dia hidup selamanya. Berarti dia menjadi balong abadi. Apa yang dia lakukan di dunia ini menjadi balong abadi. Nah, boleh lain mau mati, ya, lu hidup. Akhirnya, ya, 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 mau ada lagi menang. Ya, coba dong, jawab dong. Cia mati. Ya. Nah, mati lagi. Tuh, ya. Iya, ya, menang. Mau benci, benci makin menang, ya. Ci, saya pikir lagi. Mau dia tahu dia cuma di. Ci, mati, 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 mati. Iya, aduh, semua. Mana, Ci, orang, orang. Iya, mati, kita orang. Orang itu senyap, ya, gitu. Kenapa senyap? Ada sengaja. Dia tahu dia cuma di. Wih, nak mendapat dia, mati. Ci. Nah, gitu, nah. Si lantang, ini bungut dia dua. Ada lantang, Ci, mana? Si orang, Ci, lawan kodrat, kan dia semua, sama salah aja kodrat, tuh. Mana yuk, penelitian hidup, no. Kayak oh, depan. Itu penelitian. Dia aja dong hidup, ya. Hidup penelitian. Eh, dia aja hidup tuh dari liu. Saya grup sekubu wanita. Begitu terakhir, Ci, kamu hidup udah dari betlah, gitu. Oh? Begitu kremasi mau tutup, Ci, hidup pang kompor penelitian. Hidup yang kompor di dia yang ngalih sampai siap, jangan nah, bulat sih, ternyata jeneng sih, nah. Sudah diulat. Pentil jangan sih. Pentil tak mental di kayu kemataan, Ci, mau celap. Ci, mau mati gitu. Sudah dia apa? Cak. Oh? Tadi mulai itu tawangnya. Tadi apa lagi, Cak? Mencici kalau dia bawa, ciri dulan. Dulan. Ciri dia bawa yang makin ciri dia bawa. Siapa yang ngobrol, ya? Aku sombong sih, nah, yang ciri, ciri, siap, siap di luar, ya, Cak. Ada nama siapa? Ngomong sih. Cak, ntar ada diulat. Menye sama ulu bae. Ih, ulat deh, Mama. Mau mati, mau mati, mamanya siapa? Siapa? Di tengah pasar. Masih kita lebih, lebih, lebih cepat mati. Aku dulu. Anjing, anjing, anjing. Mau jalan di apa, Din? Nah, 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 Ci, kemeja seci sing bawang, Ci, mati, ya. Ci, kena di apa? Nak lu apa, Ci, mati, orang lagi muslim mati. Wah! Lu padu, weh. Ulat kibit-kibit sama siapa? Nak ulat tu menyamo jak liu, nak liu lah tu gelang. Ya, mama, mama. Siapa mati? Konen mati. Eh, ketika Ci ngama, Ci sing nawang, pada lupa, Ci, kau. Set, ake ama si cang-cang ngidam kebar. Ya, mana ge sing ka, cak ama, cang. Di sisi lagi, cang. Di lagi orang, tapi ama aja tuh kebar, cak, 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 cak. Sing, kebar, cang, sing. Cang jadi pengusaha apa nih? Ada apa? Cang jadi pengusaha, jadi bos nah. Eh, cang bos. Jadi pengusaha. Muga lubak, taén-taén ji, ya, Bang Cang. Minumlah kopi taén lubak. Nah, silo, nah, silo, nah, silo dia apa? Silo dia apa, kan? Bang, Bang menang, yang si Bang menang, yang si menang. Silo dia apa, kan? Nah, nah, nah. Cang disiap. Nah, siap, silo dia apa? Di lubak, nah. Silo dia apa? Nah, cang, tuang hidup, cang udah jadi ini ya. Nah, nah. Lubak, kata cang sih. Mencari dia apa, lantas? Ya, silo dia apa, cang sih? Di situ ada dia apa? Di Betara. Apa? Di Betara. Ada cialo ada di Betara. Ada kéweh. Yé, ada nunas hujan, ada nunas terang. Nah. Sing panji. Mun nunas hujan, ke batur orang ngalih hujan, nunas terang, ke toko lampu orang. Ada 5 watt apa 20 watt. Semakin gedé wattnya semakin terang ya. Yang lebih terang. Nah, nah, nah. Hah? Nah. Nyén? Ci gitu. Ci ini nyak ya, kan? Yén kéné modél ci, nyak ci ngerti kan, eh? Ci sing ngerti nang, nang. Nang, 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 nang. Orang tuh gubernur bukan aja. Aku nang bukan batu, udah segenap. Nang, nang. Apa ini, nang, nang. Nang, nang. Nang, nang, sing hujan kan, nang, nang. Kan, kan hujan. Hujan itu kan iya, cer. Hilang hujan, eh. Suud aja, suud. Nah, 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 suud hujan, ya, sih. Oke. Sing ngerti, bisa nang, sing ngerti. Kita apa? Iya, di sini nang. Di sini nang gitu. Eh, batu abiau. Oh, berarti Nah, sing kéngkén sih orang. Nah, sing kéngkén sih, kalau mati lain. Kalau boy bagian gambar lah. Mau latihan nih. Nah, nah, sing kéngkén, sing kéngkén. Nih, sekagong Merdu Kumara, nih. Merdu Kumara, wah, iya. Sayangon. Oh, Sayangon, salah satu komunitas Melipi, nih. Apa? Kobra, dan. Kobra? Kobra. Udah lah, tuh, ada. Wah. Nah, iya, gambar lu, coba tuh kebalik. Nah, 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 nah. Lén, lén, lén. Paman ya, tuh, ya. Acara apa nih? Hah? Acara apa nih? Ulang tahun. Ayo, pinggir, Mas. Ya, mati. Iya. Dong, yang bangun yang dia kaya. Nah, jangan ada lagi, kan? Tiga, boy. Lé, iya, lah, bati deh. Engkén? Mangkala ci kéné luar biasa nih. Semeton dini né madan wargi pandai. Oh, saja. Seluruh Bali nih, Manawan. Seluruh Bali. Seluruh Bali. Ini kan madan di Taman Bali. Taman Bali. Kenapa disebut Taman Bali? Kenapa? Karena ada di Bangli. Maksudnya ini. Nah, kenapa disebut Taman Bali? Kenapa? Karena ada di Bangli. Benar ya, Gé? Yén ini pasar, bisa Taman Denpasar kan. Oh, sing ngerti. Nah, ci sing ngerti, ci. Inggih. Wih, Gusti Patih kali ci suba uli tuni ngantiang iraga. Hah? Mana kekaking-kakingan, bos, anu madan itu Sang Prabu di, apa, orang Kesiman. Inggih. Wéh, benar, wéh, ngopi malu dah. Eh, bojok, eh. Kenapa lagi nama karya nih? Oh, oh. Dia kan bejajo, nih. Oh, enggak ada apa bejajo. Ci, barang udah yang beteh, nih. Nah, gitu, Bapak. Itu di bos gitu, kan? Tadi di pindah, oh. Kok di masjid lu? Hah? Kok di masjid lu? Hei, nambah kecu-kecuannya. Eh, ini, si Rago ada di jam. Ada di Kesiman. Kesiman. Ngiring, pindah tadi ke Wendanan. Gusti Madilo. Makanya jadi pangsi kasih panggil lah. Ada apa? Saat satu. Sudah megamel bolon boy. Hah? Oh, inggih Ratu Palungguh Gusti Patih durus medal, Palungguh Ratu niki titiang parangan makatika sampun nyantos minakadi kawéntenan sapamargan Gusti Patih. Saturanira paricaraka makatri. Nurkawan. Inggih titiang, adakan makatri. Wonten bumi jelo. Sang Hyang Dewangkara. Lepah teja payu akasa lintang terangan. Ngeturi seperti payu bukan. Raga. Ya. Tiang Gusti Patih. Tiang, tiang. Ayu nunani palang dari tekapan. Hujan, hujan. Eh, tadi apa sih bertaruh? Hah? Eh, tadi aku bertaruh. Lalu? Nak mau ciri. Gusti Patih, benar, benar. Gusti Madelon. Madelon. Warih Ida Betara. Aliran petanune. Aja pasti misi udan. Ya. Antian yatu pangayu bagya.